Serio riba nos demokrasia. Anto na mes momento nos lei penal ta bisa ku si un minister firma un dekreto òf un dekreto ministerial ku e sa ku ta kontra e lei, e mero echo ei ta un echo kastigabel. Mesun kos si e stroba ehekushon di un desishon manera di e kaso ku ta a desolve parlamento tambe ta un echo kastigabel. Anto Locual nos por a constata cu for siman pasa djabièrnè ora e gabinete Schotte Pisas a sinta cu nan a anuncia cu lo nan lo a tuma of ta bay tuma decision pa para eleccion. Nos a saca un nota di prensa cu nos a hasta bisa den dje cu tene kidou pasobra e cosa aki ta un hecho castigabel. Nos a pone hasta e articulo di codigo penal acerca. Pasobra ora e gobièrnu ku ta un poder riba su mes, meskos ku korte, meskos ku parlamento, tuma e desishon pa desolvé e parlamento, e desishon ei bo no por stòp. E desishon ei e tin ku keda ehekutá pasobra den tres luna e parlamento nobo mester sinta. Anto un gobièrnu interino ku bini despues, manera Schotte Pisas òf por ehemplo na 2012 Betrian, No por hasi otro ku ehekutá e desishon. Anto tur e desishonnan ku wòrdu tumá aki, entre otro saka un dekreto ministerial kaminda Minister Ribeiro a para trabou di Konseho Supremo Elektoral, e ta un desishon ilegal. Ta p'esei ami lo hasi un apelashon riba dje i di gobièrnu tambe pa stòp ku e akshonnan ilegal. Laga Conseho Supremo Electoral traha su trabou, duna nan nan budget bek pa nos por tin eleccion dia 28 di april proximo normal.